Sumpu jawng masum, ma shapan jawng masum hpe anhte galaw da lu hku re ai rai na, ndai lam hpe mung anhte lai wa sai shaning 2004 ning kaw na dai ni 2005 ning du hkra, Jikland kumani kaw na galaw ya ai, shaning laman a ndai maga de na gaw sharawt masing langai hta shang lawm hku re. Matut nna, buga gaw sharawt hte seng nna, masing jahkrat tawn da ai lam ni nga mung, naw tsun dan ya rit. Masing kaba ni naw nga hku re, anhte lai wa sai ten hta e galaw ai hte maren, dai ni anhte Njang Yang Ninghtawn Up Hkang Rung, gaw sharawt rung, rai na ndai gaw sharawt jahpawng nta, rai na ndai model hpam nta ni hpe anhte galaw na matu masing jahkrat nga hku re. Dai hpe ya htining hpyang ning kaw na, ndai mung mare masha ni yawng a matu kasi la mai ai sun langai mi byin tai na matu anhte galaw da lu hku re. Dai lam hpe ma tsun dan mayu hku re. Ya na zawn, mu lu ga a majaw, grai yu n-gun lu ga ai re. Grai chyeju kaba sai. Hkungga let, ndai dingdung ginwan ginjaw kata hta na, myu shayi ni a simsa lam lata shaning laman hta shamu shamawt ai lam hpe chye mayu ga ai. Aw, mai sa, grai chyeju kaba sai hku re ya. Ning nga shi sumla hpung ni kaw na, anhte ginwang ginjaw amyu shayi komiti a shamu shamawt ai lam hpe e, san wa majaw grai na kabu let tsun dan na nngai. Langai ngu na hta e, shawng nnan e galaw lai wa sai ni hpe e tsun dan mayu nngai. Galaw lai wa, galaw la lu sai lam ni gaw, anhte lai wa sai shaning, 10 ning laman hta e, ma shapan jawng, dingnung ginwang ginjaw ting hta e ma shapan jawng 13 hpe anhte hpaw la lu sai hku re. Dai hta, dai gaw, dai masum gaw anhte tatut tek jum nna anhte yu taw ai. Rai yang e, kaga jawng ni law law gaw, dai makam masham hpung kaw nna, buga kaw na mung kaga gaw hpaw lam gaw grai nga ai. Rai yang, namdaw lahkawng hku nna gaw, anhte amyu shayi ni a prat lahkam tsaw wa na matu, shaning shagu rep chyoi wunkat ni hpe e anhte shaning shagu hpaw ga ai. Dai hta n-ga na mung, dai muk shadu sha ai hpaji zawn re ni, shat maw shat mai shadu ai hpaji zawn re ni hpe mung, anhte shaning shagu kalang mi kalang mi hpaw lade hpaji sharin ya lam ni galaw ga ai re. Rai na, ndai hka kau hkan e mung, anhte 10 sha nkau mi gaw, ndai anik hkan zawn re hkan e n chye nna, dan na shang bang wa ni hpe e, anhte lam matsun la ai, je la lam ni hpe mung anhte galaw taw nga ga ai. Matut na yaw shada lam hpe mung naw tsun dan ya rit. Mai sa, matut na yaw shada gaw, langai ngu na hta e, mi na ma shapan jawng ni hpe e, anhte shaning law law, anhte ndai ama hkan chet lu jaw hkra tek chyum lu na matu, anhte fund gumhpraw tam let di, mare kahtawng shagu mung ma shapan jawng hpaw lu hkra, anhte shakut ga ngu na mung myit da ga ai. Rai na, ndai anhte kanu num ni mung yi hkyen sha ai prat kaw nna, ndai ta hpaji hte e, tinang dinghku hpe e pawn ba ai, madi shadaw ai dinghku kanu ni byin hkra anhte shakut ga ngu na mung, anhte yaw shada ga ai. Rai na, ndai ni mahkra magam bungli ndai ni awng dang na matu, 2002 ning hte rau 2003 ning hta mung, anhte sha num lashi lu ra hpe mung, htai de e hpaji sharin na matu langai anhte dat saga ai. Ya wa na dai ni anhte kata hta magam bungli galaw taw nga ai. Rai yang, lahkawng ngu na hta gaw, 2004, 2005 ning hpaji ladaw hta mung, anhte 10 sha hka raw kai bu hpe mung, lang mi bai htai de dat nna, hpaji sharin shalat taw nga ga ai re, ya shi gaw garai n wa shi ai. Anhte buga bumring bumga re ai majaw gaw, ndai ma ni jawng hte tsan ai majaw, 7, 8 ning, 10 ning hta she jawng kaji lung ai zawn re ning nga ai. Dai zawn re n byin hkra du na ra ai shaning hkan gaw, anhte kahtawng shagu hta e jawng nga lu hkra, asuya hpe karum shi let shingtep shingtau tai, kahtawng shagu hta e jawng langai ngai nga hkra, anhte shakut ga ngu na myit da ai. Na lahkawng ngu na hta gaw, anhte dinghku kanu ni mung, prat madang tsaw hku kashu kasha ni, tinang ningrum ningtau wa ni hpe e, bau maka let e, mungdan asuya hpe mung, anhte mai byin ai made, dep hkap ai nde shingtep shingtau tai let karum shingtau ga, ngu na anhte myit da lam mung nga ga ai. Ya na zawn, asing yang tsun dan majaw, grai chyeju kaba sai law. Mai sa, chyeju kaba sai. Sinna ginwang ginjaw kaw nna, simsa lam la da ai shi ning ladaw laman hta, mung shawa a matu, buga gaw sharawt masing gade daram galaw da lu sai kun? Chyeju hte salang kaba hku nna tsun dan ya rit. Mai sa, grai chyeju kaba ai, ndai zawn, anhte Sinna ginwang ginjaw a galaw sa wa ai magam bungli hpe tsun dan na matu ahkang lu majaw mung grai chyeju dum ai. Laika hpaji hte seng nna, Lapran Tsang jawng lahkawng, Lu Tsang jawng 21, Mashalet jawng masum, yawng anhte yawng 30 tup ndai hkamja dap hte seng na mung, tsi rung, mung shawa tsi rung lahkawng, rai na, tsi jaw gawk 11, yawng 13, hpun lam hte seng na mung, anhte mahkai hpe, mahkai kaji kadun galu, yawng mali, galaw lu galaw sha bungli hte seng na, yawng hpawn, hkauna eka 3000 jan. Anhte mung shawa hkawm wa hkawm sa loi na matu, hkrun lam, ginhtawng, mawdaw lai lam hpe, teng 58 tup hpe anhte woi galaw hpaw la lu hku re. Gawgap bungli hta jai kau gaw, Myen gumhpraw sen 8140, mun 6244 tup anhte dai gaw jai hku re. Rai na, ndai mung shawa galaw lu galaw sha ja gumhpraw sutgan tam ai lam hte seng na mung, anhte ya ndai ginra hta gaw, ja, padi, ndai ni hpe madung tawn na anhte galaw ai. Dai hta ndai ri zawn re ni hpe woi galaw ningshawng nga lu ai hku re. Chyeju de matut nna gaw sharawt masin ni hpe myit tawn da ai lam ni naw nga yang, naw tsun dan rit. Chyeju kaba sai. Anhte ndai hkyen bum ninghtawn maga de anhte hkawm wa hkawm sa hkrun lam ni ram ram yak ai shara re. Dai majaw maning kaw na anhte ndai pe kru tsa galu ai mahkai lahkawng hpe galaw na matu anhte hkyen lajang ai lam nga ai. Ya, hpri sumri hte lang ra ai hkring hku nkau hpe htaw sa shalet da lu ai lam nga ai. Ya ndai hkawm wa hkawm sa yak hkak ai ginra re majaw, ndai tawang hka hpe hkan nna, gara lam hku baw na, gara lam hku, lam hpe gara maga hku hkyen lajang na, htu na ngu ndai hpe ya, 2005 hte 2006 hta gaw anhte ndai hpe hkrang pru hkra ngu na anhte yaw da lam nga ma li ai.